Latina scaenicis, como crempolio omnis cum eruditio ad literae, tertum Latina. Hodie Latina res, videto, esse paene superflua, non nec esse es, ad nita necessarios vitae usos. Sed ole altavi, qui magnam pecuniam merere volvit in theologia, in medicina, in jurisprudentia, iste vivat esse non latinus, sed latinis. Scholar etiam institutae eram, ut discarentis civoli bene latine loc. Nunc autem vos tenetis hand out ego appello manuale, et ergo vos propobul inspiratis vestra manualia habesi omnes habetis spero, cum nec esse est, nunc inspirare, quodiam ego praele gam cantum, dos vaisus in manuali, de inde quaedam de meo ada, ad explicandum. Initia autem, musae scaenicae, grammaticae, in Italia. Nam ante ipsas litteras renascentes, anno mi esimo trecentesimo, decimo quinto, Albertinus musatus tragoidiam valge tragitam